FC Otep Jõgeva Noorus seis 0-0. Mida arvate mängust? Väga võitlustik mäng. Kummagile poole, nii et viik oli suht võrdne tulemus, ja, nagu Leskist. Võimalus oli kõvasti mõlemile poole. Mis eesmärgid see aeg olete seadnud? Noh, tabelis võiks ikka viies koht miinimum. Aga ei tule kudagi midagi. Ainult viigid. Selge. Kuidas enda mänguga rahule jäite väravas? Noh, suht hea, jah. Selja taga null, siis peab hea ole. Selge. Aitäh. Edu. Palun.